Presidente Morales p'iqinchirixa UNASUR tuqirxa amtarakiwa Confederación Sudamericana de Pueblos Indígenas utt'ayaña ukhamat askinjama irnaqawinakaxa markanak tuqina sarayasiñapataki. Beni junt'u markanxa droga thusa qullanaka katuntawayapxi, ukhamakipanxa aka alwalt'awinakaxa unchhaptasiwinakampiwa chikanchayi gobierno uksankirinakampi ukhamaraki opositores marka irpirinakampi. Presidente Morales marka irpirimpi ukhamaraki Perú markankiri p'iqinchiripampixa utt'ayapxaniwa Centro Binacional de Atención de Fronteras sutini aski kunkanchäwi jutiri 22 uru saraqata abril phaxsina khaysa Desaguadero markana. Chile markankiri periodista markachirixa Qullasuyu markasanwa qhanañchawinaka uñanchayaraki persecución política utjatapata pachpa markapana Libro del Mar panka uñanchayatapata. Gobierno municipal Caquiaviri markankirinakaxa luqtawayapxarakiwa mobiliario sillanaka Unidad Educativa Antonio Díaz Villamil uksankirinakaru mä marampi phuqhapxatapata. Sucre markanxa niyarakiwa uñanchayasiwayi nayrïri jan walt'äwi rabia felina jan aski wakichäwi tuqita ukhamata ñanqhachäwinakampi aka markachiriru chikanchayawayatapata. Wasuruxa Cuba anqaxa markanxa elecciones presidenciales chhijllawiwa apasiwayaraki, niyarakiwa machaqa p'iqinchirixa utt'ayasiwayi kunjamti phuqhawinakax utjayi ukhamarjama aka markana p'iqinchañapataki.